Esa mo akwa ba do ba nkwa hia dwumade no so Adom TV eso na ye mo akwa ba so nkokwan so fa seda ma kofa ginseng capsules sai kofa herbal center wono na kofa ginseng capsules so dia bende me ma ne dia obema wonum bia wa ba frɛ me kire edi ho adanse dia kire me fi se bema osisi mu ye odini anase ye oya o perform bibi enye yie ti shingi sei wonya no ogina so a ye nkonkon anti no kofa ginseng capsules wo de no kofa garlic bitters so ye won capsules wo ho bibia garlic wo mu bia no hu say ye papa eboa e build and say boost your immune system no man ye adwuma ti yade bia ba wedie no mu a esan say we immune system no ho odene ti e be ko ti yare ni nyina kofa herbal mission so ye malaria duro enti kofa fo wo krom hwehwe wo mo e wo arabraka na ne wo no mo eni enkomo natural way herbal clinic so boy en papa yade be na ha wo say diabetes typhoid fibroid and I say mojabro so gonorrhea syphilis yade be natural way herbal clinic obeboa no watu yare ni nyina se e dia ma 0200792466 0200792466 now ne natural way for edi enkomo breko animu no ye bebobo aboafo no a aka no so din e dia ma be de na ja ma chia me ma me prekope Mrs. Esther Kanda dodo na anim no anti asantewa wo ma me afrim to ni abusua ni nyina ya akokese enkoma mo no nhye dene na me ma me amenya no prekope no ma me nyame hira o ene me ma me enne mo besra me nyina nyame hira mo nyina papa Mr. Derek Opon me samu akwa babiem ye nia ho ya fami hu wa chenso sanka manfra wanka o de nka why me fly wa woni say eja ejuma ne dos e no kre ejuma ye fon susa tino why ade mum bra me fra wo no say wa keka ho aba no nyame hira papa ne yedi nkomo e de afa depression e ho de o ye chechire ni ide minim so betimi abubum abaye level se be obi abetiase ya ka say depression ameka kra ma hwia me na ma kenkan ye hu no chesa so obi a owo awerɛhoɔ mu awerɛhoɔ akyewo awerɛhoɔ kɛseɛ emu sɛ bi okuna wu ɔba wu wate asɛm bi ɛya nom ne adeɛ ba de yɛnya wo kyerɛ mu bi ebia na bibi foforɔ kan depression yɛ de a menchi IT for Ghana for nyina ɔmohwɛ Adom TV na yɛnda obi anso ase sɛ nyame ama yɛn kɔ anwumre ya yabae ye can depression ate sɛ na odi kan de hyɛ ase na ate sɛ bia imprempin no se bibi atorenchen bi to se bia odofo bi akanche na gu ana se bia wade pa bi abowa I mean nipa de obedi areho kakra normal ye woniema esi akwemu a in fact e wo se ema ye reho kakra na mom no areho no kakra nye bebre ya reho no e yakọ nkan e yakọ too much na fe ye hu se nipa no why depressed in prempi no in fact health workers in fact that's why you use it phrase be clinical significance na che say enemeto bia symptoms ni bi enema obehu kitchen bi de kakra de obehu se eboboso a etwa nipa ho ahia but e won pempen so kese bi a e wo se edru ansa na ye hu sa ne ma na ayaka se enokre sa asimesi we de why depressed entino ena afenso ma menka ne say enye time bia na bibi to ansa na ora ho anase enka ne say osunsum ebeba fom se wa hye ne nso a obi wo ho a obesori anopa uni problem aduane aye fridge muma sika ewo bank bibia ohia bia ewo ho enso be hu say wan kasa no for no reason unhu ade kro asa ene oh sorry why you tibombi why so you okay and I'm afraid because I'm not in the mood I'm not in the mood you're not in the mood oh and uni adipoti bia ntia eno normal sometimes hormonal imbalances kakra and I say chemical imbalances be etimi create sa problem no normal and I mean e be happen but depression and kasa there happen na imprempi no ye wonema bi a yehwe na saa niema no so a yehwe no yehwe at least be na wotwe mienu bi a edi animu ni de e wo se ye hu se saa niema no etwa ho ahia
nti hu na ye me ho na wotwe mienu well hunu se bibi e koso no no hu se nipa no oya nipa no depression ya che no and without those things em fa so ebia ora ho ben nansan bi be 3 days bi oh sorry ye ase a common deal uni appetite udi didi anase bibia uni how eno no enye problem on ade no anase bia oda untimi nda anase unhu ade konti ayem hwehwe kakra ewo mu be nansa enanum bi enye how kesi bia ba emfa say emfa say be nedu copy 10 days to 14 days no na say won say sa nema no eda ho wo ho a na che say problem ya ba na che say bbs na che say wo say ehwe ni ye onya doctor Mr. Derek Opon or your clinical psychologist nti you read about boy empa me gidi ye say wo fa bibi we mu a wo sua wo hunu bibi ana wo ni busuani bi odofo bi ho wo hu say nansa nkwa ye 5 days 1 week for the depression e be ye say de Mr. Opon echeche ye mu na na wo be kire ye de ya de ba horses e de saba aside say bia obi bia wu ana bibisa na de causes or symptoms causes of depression de enema bebre timi de ba edikan genetic factors okay genetic just say genetic ewo busuam anase ewo mojem depression yes ewo mojem ebusuan de moja de adibia edding you know moja in fact moja blood is thicker than water blood is thick enema bebre wo ho a ede you know eye moja edeba you know moja ekra entu be hu se ebusuan bi wo mu a yemfa ne se ebia ena anase eja anase wofa bi anase nana bi na or struggle with depression ekoko drum pempenso bia you know edene ko how kesi bi mu you know imprempi no ye hu saade no ewo busuani mu a obe hu se ebia eye saade no eye sa no obi wo busuani mu a ono nso no obe hu se kakra ewo ho na nhwehwemu nso ama ye hu se imprempi no the more nipa na you know na okita sa problem no mojemu no the more oben won no the more likely say unsusu ubenya bi enti emfa ne say ntafo identical twins se baako struggle with a history of depression imprempi no most likely say ne atano so eno so ebe wobi ana say nuanom emfa ne say baako wo bia ube say ebia ni nua baako di echa na owo anim no oni bi te say oni bi titu te say baako na ube hu say at least kakra bi de ewo ho enti no eno ne yeka say genetic won ho ade no na meka so menka sisu say no ko ho ne say depression no in mental health your friend say is a common cold of mental health or mental illness just obia timi nya depression it is say ewa you know one here upie wedem a ubebo wa obenya you know obesase abowa ukoda fan ase a ubebo wa nsobu wa ubebo wa and common enso ade ewa ho ne say imprempi no eba edrokitu ebi obi wo kra on shut down fedro ubehu ana chese eno akọ depression is very very common and you know what that means is say nipa in fact say you adwimu how bia ebeye nipa dodo na depression aside genetic no yes aside genetic no so your environmental factors we are simunsem or how munsem abrabo munsem a etwa nipa ho hia eno so etimi depression ba now se me church side ni mu a ma me mfiti asese adwen no nipa adwen no muscle you know it's say unsa machoi obi wo ho a ne nsa kakaka enso sebio o ka se ompeja gas kitwa bia ontimi maso obi nso a obehunu ne hu lenge tia hia nema opeja no wa kasa director remo body opeja no hwe no body ya but obehu se ade akese phone timi no de opeja ya na wa maso sa na adwen ne tie okay enti no se utimi nya santi ase na or how eti se weight no gas cylinder na opesa wo maso e na adwen no ene unsa
eson obia ne how level a obetimi asoso so akwa akodru enti obi wo ho a empo brono a otimu no etimi mane ye depressed oh any other no akotena ho well eja we are saying amidi kan say we are simu nsem say bi o me mbo brono bi edin that on say o sorry a o hwe opie ya wa hwe nipa say etwa me ho hia na afi wo ho ora hu bi awaye basa weni nso baby a won weni nso weni je ufie krokro akra betimi ama depression betimi ama depression in fact nhwehwemu mpo ama ye hu say in architecture say o design ufie kra ufie design kra mpo no a controlling mood enyum a controlling mood colors a controlling mood. Oh, and by the way, depression is one of those illnesses from say mood disorders. That is the category a war. Into the nema a debate my depressed. Sikasem ebetimi ama obi aye depressed. Awari mu nsem ebetimi aye depressed. Make can system so say nkwala nso etimi ye depressed. Ono akra de na wodwe. Aha, mfomso bebre a imprempi no awofo emeki no na sa akola de oni problem na wo de wo ya tomodi uni ha wanya depressed na mpanifo ne ne omdo mbe nkura mo but akola eye depressed nkola so timi ye depressed na nkola ye depressed a eson the way a on be ma wen hu okay enti se wo ye wo ye owofo anase teacher na when timi identify symptoms na unhu sa akola why depressed akora ne pani sunsun ne yesai nkwala depression no imprempi no ubehu se ne primary caregiver nipa o time ma no arechiche pa no eya na ompese nipa no ebeja no ho nkwala depression imprempi no ubehu a wan hwe obeka se anxiety me nkonja me na osu kikem ana na se de dia wo school ada na uso school no unhu ade krontia. Anyway, issue number 1. Ubehu say no. I say intense separation anxiety be abem. And now friends, ubehu say uja akola no ho sanso. Akola bi wa untimi nda najo. Won say oda na osu ana say untimi nda oda kra. O prepare ana say osu mpo say obeda akola bi ho say omo da omo suo. Won wa there no. But for me the one sign ebe ma we hu eya adesuam. Teacher for na be hu sad way teach you. Say o chiadia ube say akola no or take classroom wa chiadia be 5-10 minutes no na akola na dwen ayira ansana wasanya ba da won hu say no bibi ha akola no no class ni paddo so better no wadwen akoko bi so sa enu ni teacher ni adwuma enu ni teacher ni adwuma enti teacher ni de ade ba kwa enemrem so ntina eja private schools bebre ya ba no ube say your main teacher no work class no especially in kwala classes no your main teacher na your be supporting teachers be mienu miensan bia na chese aye team a omo na omo ye den omo hwe nkwala no enti no at least once amoye a class of about moye be 3 teachers amo manage a class of funny say at least e was say obia ehu akola bi enti no betime hu akola ni mood and in the performance empo any the way a okenya ne ho e wa desuamu sa na ema ni na etimi ema wo hu say akola ya depressed enti odo depression e de say edima kora ni mpani obi etime che no enti nkora ni de na Mr. Derek Opon clinical psychologist ba dwenimu se bibia kire owi obekire me se fia me ameto ma depressed so kire me sorry ano ahomache ebepon na dwenu ndu ni na ka ho so ho enti nkura no de no fasida ma yes smart diapers womo na day smart diapers aba ankwada ya de bo womo to ho sa wo ba no onya diaper papa bo a onya depressed fi se ne to ho obedwu so obepupu wonte enti Florence moti ya to bi bo ba ne to ho na unya wives papa nso na wo de fefa ne to ho nso e kama pa eno so eboa o man mu store bi e mu bowura mu a ubenya smart diapers for a product ibi na wato dani herbal so ewo dani ma herbal mixture no de malaria duro tataswe pa nya bi nenom na mu a dani ton herbal mixture so ye de ma wa wani mu ato ana osisi eyo ya honam ye ya dani ton herbal mixture wo de no no wunya no mu a ne ona wo kro no ntikope binom na emu a ofre dani herbal wo 0244
364-651 0244-364-651 Nane Danny Herba for Nkasa C4C Homeopathic Hospital ye chia papa Nanwa de ya no eye homeopathic health insurance scheme C4C de abani apa hontuma nti se de eye adwuma okọ C4C homeopathic hospital homeopathic health insurance card na eye adwuma uchi 100 cedis and okọ ho no e be hwe free afi insurance ho faso eno no nti yakọ na no mu nim komo mamu babia wo mo wo ho sunwane wo mo wo ho agona suedo tamale adenta kumasi cape coast ene takrade fresi for C was 0261 111824 0261 111824 nani C for C Nkasa nyuma ku ya da Roma no mbo ya chidom na ye de ene nkomo cheche eye depression ebrewo depression said de owura opon achechire mu no awerho entraso na obehu ana akodidim abe depressed obi a wo awerho ba ku mienu ba eburu so bebra na afi aye depression eti mo obi bodam yes yeah will be a fan of psychotic depression psychotic depression into no be say obi wo ho a otimi nya awerho a kosim pempenso bi a na afi ene ne kasa ene ne kasa man feel say sebio onye nipa ana ne so eni faso in fact eno na mpempi no edimi nipa ekompempenso bi ana omo akwakoye de hu de ni say omo ye no ti se bi obehye no ho akonfo yes enanse de etiti bebre no ebi o enye se nipa no sorry ya no okoshe no ho akonfo bi da bredi ni mu a che debi depression no ekoswa na eye untreated se nipa no ankwankopɛ mu bia because obu ne ho abonfia ebia amane bi na ato no ana na ni eda bibi so ena ade ana ne da so no ne nsa anka won enti na fe ahya se ehu no ho so ebia ne so ni mfa so wiasim ana onye nipa bia enti no oya enkanka se bia Nkwa na ote ana nya oni obi ampo edi nkomo the way in fact nipa dream no a very very powerful thing ubetimi e de wadwen ama de enni ho no ubetimi ama na bem enti ade a enni ho no wadwen ebetimi create ama na ba enti nipa onte ahye no wadwen mu ubetimi ama na ba enne a enni ho no ebetimi ahye ase ene wakasa na fe the way wo si bunhu fo no ubunhu abonfia no eno ene wakasa a chechel ama wahu se ne oka no onye nipa sapi uti say and it talks to you one wa there no enti no epiawa ekokodu sam pempenso na a chesa homa no etia no wa there no enti no yes psychotic depression e wo papa na on say ye ken tire wo hoyi enye bofre ene ye biemu ahwe enti pa akora de ebi a wo ken no ne ya adwen bekoso akora de cry wo de ba. But don't worry, the bisa question. Enti me question is say panimu a why no so won kana sem nchiro bia wa bu no ho abonfia wonim say obi antime mmoa no enti wo meka na obi aboa no ana so won fa metudwa na mo no say ya mo asua de ekose yatimi aboa enti eni pasa no wo be ye den wo aboa no say fia meti we na e wa ha ni mahu say osumasi wa ye din o wo kwa kobusa no so obi bia ni ho so wo ti hu say nipa amene ne ye wa adwuma ni say no te better than what me aboa sa nipa in premping no internet there were different types of depression in bi wo ho a they are not dempa no sebio enye se obi ye depressed a ofiti ase a na wa sha ase ene na kasa there were different types of depression no there were ahodo different into there were ahodo different ways there were different ways I treat it so obi wo ho a we depressed but yenyesa ofiti ase na wa hya nipa na kasa just say bia o man nro stabilizing no e boosting the mood kakra so they have to be on antidepressant medication and so no antidepressant medication just say me ntwa no nipa no busa no won kan hwe na bed man uzo I depressed ase me man aduro on ka hwe a e won nema a ubehu and I make can say there was symptoms no and so no symptoms no if they are present for 2 weeks
wan kasa woni nipa no tie no unhu se sa nneema no ewo ho a na wo hu se nipa no was starting a struggle with major depressive episode enti no ewo se ye fene sen ewo se ye pe emwa bi ma no yemfa wensi ha ye ba yenkwohwe symptoms no so ye bi ye behu osumasi ano benti depressed ye fa we so atwe ho akofa ya boafo smart diapers Danny Herba Natural Way Herba Sanso C4C Homeopathic Hospital and afa Kofa Herba ye ko former boafo enkrato ye ba nsam no ye beto so na mu Instagram afia tamaklo what the question the bad ye kire wadwi bia no Mr. Derek Opon ye crowd ye ba sisi a ne ato so Nkwa here jumedie so Adom TV so nonkunu bia joda de kosi no dunia de abro na ya hye no so say ya wada 3 to 4 and on see the repeat ne bebro na yedi nkoma fa depression ho na depression no na me doctor Mr. Opon kasa of air no serious baby ana wumu ne sa eno ana ye didi mu abewi a kire na obi afri obonsan so abehwe ho ana se bi obi asen no ho ha dwen papa Doctor Mr. Opon Samu akwa baby ne doctor ne de menya de ama wawie ai na yenhwe yedi kan yaka causes no na symptoms no so ese obi aye depressed better na wahu ye wonema hodro bi a yehwe ansana ye beka se obi aye depressed edikan ye obi afan se anagia obi on se nipa no osore anopa ahodin ni ho you know say primpin ka be sorry anopa de unya sorry primpim a ukenya wo se wa sorry was one say was sorry at least by the time obekwa akodware awie de na chesa ahodin na ba but nipa obi on say sorry anopa ahodin krampo a odi pie free ahodin empano so krampo no edni ho you know why down to me in fact on to me sorry in primpim eno de dikan afi ni bibia oye bia no why tibo on antikra tibo or kasakra tibo afen so no a loss of concentration oni nipa no edi nkomo a na adwen no entimi that's right oni di nkomo a ontimi nkomo na oni udi no ontimi follow ensisi so obo se okasa kakra na ebia wa wire free ho obo ha oni ne kasa obo se sebi oni ne kasa na afen ase wohwe nani na on se na we free ho ansana wasan aba okay on wa dia no and another very important one anhedonia enija if say hwe man enije biom nema enkane no oya man enije no osresre ne ade no onye biom obi o wa se bi oni ne nkwala edi agro na se bibia this time nkwala ne ba o dada ni o mama ni o ja hwe ne de oni ne namfofo kra omwatwa ne ho ahia kra omne kasa kra enema na ekane no ka oya nani geno obon se saade no efi obiom onya sa enije ni biom you know odo so ni obi wo ho sabre na wahunu nsesaye ana bi se won ho a ana mo no a ode pa ya sabia bi fa no ko ana psychologist bi hunu no te se ori opon se ya no na di nkomo yankofa ye interview ana se ye no manfo bi adwen kire no emra ye ba ye beto aso yango video we emra sisia said mini abe me abo asemi tofa na say eno a Mr. Opon kura hu sa simple na nsuni nyina na wabo no toa e de ama ye da se papa ile ende ni crew a mu so mo ye research no ye beto so na shadow so anche bebre ye bebie phone lines no na won so wo de wadwenkyere no aba me ho aye ofa nwumre ya me dress ne de ya fa se da ma abre wana na fashion mo no e na wo dress me nwumre bia nti se won so pe atade mpaboa box ko abrewa nana fashion mo uko Instagram eye abrewa nana 94 pictures bibia like bi na select bi na ya wakwa akoto na yetwa yensam no so symptoms ne de ene no yehunu doctor Mr. Opon obetimi akire yemu how serious depression etimi affect you obi maybe
day no kra no say ohunu hwe say obi also waka dem waka ne care watimi asore free o enso kan mo besie akwa adwuma mu kra ayeden bibisa ho. Yes, obi wo ho a to say me di kan in fact one of the major symptoms of depression is say etimi ye wa kosi pempenso bi a oniema anka de bia dachi bia usori anopa you know uye no normal no untimi nya bio to say bia obesori anopa okwa adwuma no obi a why depressed no untimi nko why we a obe say 2 weeks ni netimi ema obi ekosati bia no musa oh yeah it's me happen 2 weeks po bitimi eye depressed 2 weeks kwa sir 3 days 1 week I mean etimi ye nipa na obe unse nipa no in fact some symptoms in put and can we obi wo ho a oda untimi nda obi wo ho a oda in fact so oda be 8 and 9 na ebebo ahomachi be 1 and 12 midnight wa sorry untimi nda biom a nse ade ya chi anopa no na afi na nani asha sekum obi wo ho a hwe bi oni sa problem no ba obe sorry no untimi sorry jise bia onya nipa ema ye ne kasa ekenya no a ya me ya hwe ni na bi you know ya nipa ekasa ekenya no a ansa na empo obekọ adwuma nti obi wo ho a obe prayer akwa koduru adwuma oduru adwuma mu a ohu adwuma oduru officer ontimi mpie ebia wa drive ya odene car na duru ho ontimi empie mfika nim wakem I mean utimi hu say you know ahoden no eni ho it's like you know it's just not there but that's all bad juma that's also bad juma in fact and wow say oh yeah odini pasa eye juma wow ye ne boss no because yen kan ko impimpi no nipa otesa no ebia ansa na sa yare no eye na ansa na sa o how no eto no onim say nipa we oyobi a onfa ejuma eni agro enti no unhu se bibisa ha na udon se no we dey enye normal BBS no bi ono de ehun so ye ni hafo on madwuma no asaye depressed be de we hu obi wo wa well say intina symptom no enye ba kope symptoms no edoso ebia na oboboso obi wo kra well so on madwuma but even then no obi wo by nature ne personality kra you be a fan of atypical depression and atypical depression no obi say symptoms of depression no eninamu enheda empie kuha kakaka and so embrebia no obi say symptoms no eninamu benti no I say I part of his personality and no enye empie gidigidi ba na eninam ho wo enti bia eda obeti asempe bia na say bibia ebe Kenya no e Kenya ne kakra na afi wasan slump enti no etode bia entumika wa eno no wa hwe ya enu wa hwe ya and a depression bi ho nso so a it manifests as anger abufu enti no enkanka ebia aware for ebia obo say ebia ukunu nansen asa adwuma sam enko ya na ase bibi obefia adia enye ntokwa kra na ne boafu huja na na nso ba ntisa wakuma ehyedodo nyabotre the person may be struggling with depression enti enye time bia na depression no eba ne say areho depression bi wo ho they lash out in anger depression bi wo nso so a obeye nema ase odipra no ho self injurious behavior obi wo ho why depressed ntino odinsanom o tekura se ne ya no moka aso wabra na se onye okay a so menum bi you know that's right into depression obi wo odinsanom edware obi wo ho a ebia na wakwa start afa enubone you know and these things no they has an embrofoni aye too much sa niema no akoye se eye rebellion ase opese enkanka se ebia na wani me draw picture kitwa bi ebia na wani daso eni se na opese obenya bibi ana ope bibi ena wanya you know na se opese ukuti anyame ana opese oni nyame ko nti nyame meja wosum me nkwa so biom me sheda ye nema umpe wo nti na che say they begin to do things that onim say e pra ono ankasa dangerous driving smoking drug abuse reckless sexual behavior oti ase you know ase or tempted fate
as a tempting face or person or share. What is the worst that can happen? But Mr. Opunwe, what can't we? Also, what can crown a day or your company for day? That's right. And you know, depression, na it did more, especially in cry. What's yes, you cry 9 years, 13 years. Or shano ho akonfo mo no enkran so etimi di depression achi enkwala etimi di depression achi ema omo yesa enkanka enkwala omo suffer abuse ewo fie mame bossa akokoi masa akokoboy ehun ya mepa abuse ye mu ahodo enye abuse na ne say o hwe akola abuse ni bi o ha eyehuro Junso Krobo. You know, that kind of thing. And you know, oya edrum pempenso bi na se akola no. Ohwe na ontimi biomu a. Na wa depressed. Na wa ye. Wo akola ni bi wa ebia o school teachers who no. Se wa bon anase na fefo ehuru no. Se onya de a eno so etimi e de ne kosa na e ma no. Se bia ye kasa se be ya wo so be kenya ho. Ba nya abuche. At that level, no, o build a colano, ni gidi e woni mu se, adi bia ma yonko fo eye bia, se men so me bomodin a metumi. O ti ade na se. Imprempi no nkwano so be ya e sha ase as anxiety. Me ntwa no ye mie phone lines. Adofo phone lines na bie, me bie di nkomo ya kodre bia na so wo bibi, opese o kire, ana wa hunu bibi wonti ase, opese wo ne Mr. Derek Opon, clinical psychologist, di hun koma phone lines no ye be friend na so kire wadwen said ye ebreda kakra na ye de abawie mpache to so mo enti no the na can say adeni bi wo a e sha senso a e sha se as anxiety ehu sadu a me ye de ma me chemi a obehwe me papa chemi a mo ne ba ya to so Esther to men kan ye mo akwa Yeah, no, mommy. Yeah, that's now free here. But I'm going to say Winnie by Yentie way. I'm a person who problem in a company me from furniture. Aha, you too. I mean, many bear my busy, many now, even on your men want about maybe some as my minute. I met one do walk out. Ose ne wobus ne busu afọ na pam no apene e ma wona neti aha wo so to ande okwan ho na ye dey I'm like me to fruit for kwan ho ti me va me pontam I mean me promise 11 o be to me be so be 12 na dey na me kofi anajo 12 ai eti o be ma ne se obi aka tren so hu se me wo boy bi wo na chintu no Office ano so wan kan bibi anhwe me na we mi sa me bibi anso. Aha nti aye de boy ene e chiri. We dem se mi wo case ana na ade abepie he. Nti yenko ke do ti enka ye mo akwa Ga so yo papa me do aduru kumase. O me ne mpom de se. Na me adom me ho ye, me jiri se mo so mo ho ye. Nkwa hie nti ho yampa. Venture producers no mo bodwuma pa na o me yeda eba pass said wasi acheche ne mo mache ne mani age pa na eduru ba bi na ode awura empanifo mo hawa ekwa adwuma pressure dey so ebeduru fia na ye kasa kra ne ye yire ne ye kunu no mo kasa wo fie no na esesa ne manyina timi wuram enti pressure ne ya yento so kakra ana kasa kakra so yento so kakra na niema nyina mra fom mai ene sa de wada na ye ne de o me niema ama fom de be hadwe o me nyame nka ho ai onka so ho ya da se papa faith ana saint o ti anka ya bo akwa ba ya joso yo now free here nyumre free Hamburg ne okwa wa yenti o yo say common na mudi manage ho pa ya da se ya me fia me adwuma pa mudi anyi me cheche Ghana for ya da se de koso Ghana se na se mu yede na me akasa no problem me person me so because sometimes me trust ya na me so me so do me drive car Atra bia mi sia ka kese pa ayenda abbe mi trese bia me va sia ka no pa na ka bibia tu ntwa kra debi
Nti adia taye me pa me dwene ho amenti ase. Nti se doctor se owo asembia obeka because etaba me so pa. Ya de number no beto ho na ya wa frɛ na akire na wone ne wa kyerɛ mu yie pa de akire no. Yeda se papa Kobi nso wa won so ya mo akwa aba. Hello. Kobi ya chia o. Ya juso mama. Na frɛ he. Pate me prefer Abrekuma. Abrekuma yentie we. Pate na misun pate me bisa say like etimi ma ubufu ntente mana. Okay, depression so bi de ye ema bufu ba. Yeah. Ampacho say jaya obedem say jaya. Say depression e jaya. Say bia ejina bebia efi depression efi bae no. Eno de bema we hu. Ena afen so no. Okay, fine. We'll answer her, yeah. Kobi. Mr. Paul the number no beto achi ne watie ne ye but say baby abufuo ni free bae ye no say abufuo ni so twa eno so etu betwa. Your last caller yen hwe na yen found yen to so gifty asinfo su ye mo akwaba. Yeah. You gifty enti But we could try endoscopy bina. Oh, me na. There 7 months. My menya pot kakra. There's a me kremo. Oh, uni how. That's a wo dream ho but say bia problem bia ba ko hospital na menwen ho enyo hwe nya ne beku ko no de na doctors kan Mr. Upon so ko ye de na doctors kan e omo ka say ye no na ko se me man no me twa o memre isi ana wo ba mabu mu aba mu but utimi didi kama sometimes you say me no me tiana let's say yo ya me my bata enya basa gifty enya basa yenya gifty dey so na yentwe ho nkofa ya boafo nkratwe na ye beto aso smart diapers eno ne diaper wo so do ba wo de ball ba fi se wo de bona na pirash bi engu no Danny Herban so wo malaria duro tatasho wo ho so onya binom natural way herban so boa ye say ye typhoid say ye syphilis gonorrhea wo natural way obeboa o C4C homeopathic hospital so boa ye mpa tutunya ro ahodo ase na de odi abetumo ye homeopathic insurance scheme o register 100 cedis afi muni nyina insurance bo ho ban wo pewe na apede kofa herbal center so de kofa ginseng capsules aba no de mema no eno na wo so wonom na etumi boa ye kofo nkra to yi ne ba ye beto aso